Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai September tarik 8 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Tamenglong, September tarik 7. PRM Group rui langmei reymei Tamenglong Football League kum 2025 khou WPFC rui Chaengdai Namzuan Football Club ta penalty shootout khou ngamlouna champion sw kan the. Saturday nung palup kanmei TFL 25 final match khou tei WPFC khatni Chaengdai Namzuan FC rui minute 90 nganv goal khatna sini chan ngam makna 0-0 khou nganlou kanmei tang minute 20 extra time tina palup dat kanmei khou tei team kanei rui goal khat khat chan dana draw kai dat mei kan tuang e. WPFC goal tuang tei jersey number 17 Alex Lamkang rui chan kan tuang e, kumna Chaengdai Namzuan FC tuang goal tei jersey number 15 Lalou Reyang rui chanlou kan tuang e. Goal tei draw kai kanmei tang match official rui penalty tii kasui kanmei khou tei WPFC rui goal 4-2 khou Chaengdai Namzuan FC ta ngamlou kan tuang e. TFL 25 tuang reymei season khou tei tingkauh chunc gaengmei Chaengdai Namzuan FC rui top scorer laa kan e. Most valuable player rui Chuingampou Kamei, Chaengdai Namzuan FC, best manager rui Panti Thuanphaumei, Chaengdai Namzuan FC, best goalkeeper rui Chongsa Balang, WPFC, kumna emerging young player rui Wishingbou Newmei, WPFC rui laa kan e. TFL 25 tuang champion team khang swan lakh 1 tii kan e, kumna runners up khang rui 50,000 tii kan e. Tamenglong Football League 2025 tuang closing ceremony khou tei Samuel Jendai, former minister khatni ex MLA Tamenglong AC rui chief guest swlou kan e. Chief guest rui mi tuang tournament lang patna chabuan nunc rui kaniw tuang talent lian pat khang platform tiilou bammei PRM Group ta thuanckumei ndauh kan e. Palup bammei player guay rui discipline naina paluplou khang kadina nangniw tuang talent tei mansei azuh rui kahaw nuh khang palup o twna katiulou kan e. Chief guest rui organizing committee ta ni mi tuang league hei asei kumna rapna tingkum pum lang pat ngam khang karam kho twna salou kan e. Mi da khou TFL 25 champion team WPFC rui kaniw prize syan tei District Hospital Tamenglong khou nauna ravzauh bammei nunc khang donation swna tiilou kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Imphal, September tarik 7. Foothill Naga Coordination Committee rui Naga Ancestral Territory lungc khou Suspension of Operation Agreement bang khou bammei Kuki militants group tuang camp kalailou tuang nai e thei latlu hei kahaw bam nuh e twna tanmei warning tii kan the. FNCC statement Sunday nung tiipat kanmei khou Kuki armed group camp tingsat khou naimei tei Kharam Vaiphei village, Kangpokpi district khou kazanc Langkichoi twna kalailouna shift sw khang karam bammei tei Nagamei nunc ta ramh chaklou makna khatni lou kaina sw tuang de twna sa kan e. FNCC leader nunc theilayna kaniw tuang reymei agitation tei Manipur government rui lwmnuhmei lat bam salou kanmei theilayna nthaklou kan tuang e twna sa kan e. Tamenglong, September tarik 6. National Students Union of India rui Tamenglong District Committee reymei swna Saturday nung tei Peace Hall, Tamenglong khou form sw kan the. NSUI tuang Tamenglong District Committee form sw kanmei tei Rapalung Kamei, Vice President, NSUI Manipur rui zaymei bang khou tatkei kan tuang e, kumna kamung khou tei Samuel Jendai, former minister ni kazauhlou kan e. Kamung khou tei NSUI tuang leader nunc rui chabuan nunc ta zay thauloumei khatni Tamenglong district khou political change nai nimei tuang vision tei sa ndauh kan e. Kumna NSUI committee kathanc tuang leader nunc rui chabuan nunc ta kasiamh thauna politics khou kaniw khwan tii chulouna grassroot level khou democratic values hei tiitan thau khang kaniw tuang tamhmei tei sa ndauh kan e. National Students Union of India, Tamenglong District Committee tei Join NSUI, Lead Tamenglong Tomorrow twmei motto bang khou kasiamh thauna nchamna nunc tuang welfare khou taanv tana district ti hei gaymei thiak khou phungc ku khang lungding laa gay kan e. NSUI tuang Tamenglong District Committee kathanc kasiamh thauloumei leader nunc ta felicitate swloumei mung khou tei Samuel Jendai, former minister, ex MLA, Tamenglong AC rui katiuloumei lat salou kan e. Samuel Jendai rui asai Tamenglong khang historic swmei tingmik e kalam thu NSUI Tamenglong unit hei reymei swna taanv taanc kahouhmei tingmik the twna sa kan e. Tamenglong khou tei tanmei pressure group rui government department tuang guang tang makmei azuh ta zausin khang nai the twna sa kan e. Former minister tei rui kamei MLA sw bammei ganv khou phungc guangloumei project azuh tei kazi naimei thiak khou talou ngam makna bam the. Mi kumhmei nunc hei zauc gut khang kage nai the twna sa kan e. Tamenglong khou puatman kungc ku bammei khatni changpumc si bammei guay hei aniu nchamna zausinlou khang kage nai the twna sa kan e. Tamenglong, September tarik 7. Asian Giant Tortoise kanei ta Tamenglong tuang nam kanei khou rui rescue swna Forest Department authorities Tamenglong khang nsinlou kan the. Guiphuap daihmei KG 16 daw kaimei Bachingphai nam khou rui rescue swmei Paul Nangsha, MCS, SDO Tousem rui DFO Tamenglong, Kharibam Hitler Singh, RFO Joel Gangmei khatni Tamenglong Forest Division tuang staff nunc khou nsinlou kan e. Kumna kaneimei guiphuap KG 5 dawmei tei rui Tongtau tuang chabuan Simeon Gangmei rui District Forest Officer nunc khou tei nsinlou muai kan e. Rescue swmei guiphuap kanei ta Manipur Zoological Park thang Director Laishram Birmangol Singh rui zaucsinmei bangc khou titat khang sw bam the. Mi tuang taanv hei Asian Giant Tortoise ta artificial incubation khatni breeding tii swna kasing tii gay pat khang karamhmei duan swna tatkei kan tuang e. Mi tuang taanv hei India Turtle Conservation Programme le ban nguatna tatkei bam tuang e. Imphal, September tarik 7. United Naga Council rui Naga areas khou trade embargo asai September tarik 8 kum 2025 zipchung rui kahouh kan the. UNC rui trade embargo or economic blockade hei Nagamei guay tuang non-cooperation movement kahouhmei e. Kumna Nagamei tuang demand hei tiguang tanglou mak ge thei tanranmei agitation hei tat gut bam puni twna tithay kan the. Trade embargo hei FMR kaluaina lou dat khang khatni Indo-Myanmar border fencing nthaklou khang demand swna tatkei bam tuang e. Tamenglong tingnai luan. Lautaibu tarik 8 kum 2025. Lauthuan kalan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Lautaibu tarik 9 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.